disukai oleh para pecinta burung puter-pelung yang dilombakan. Jadi pelomba atau peserta-peserta lomba itu paling mendambakan atau paling merasa memiliki jagoan yang handal itu kalau memiliki ujung 2 not, di mana buangan suara akhirnya atau ujungnya itu cenderung kalau diamati suaranya itu uwok, bukan wok, bukan wak, tapi uwok. Jadi uwok itu 2 not. Nah, pertanyaan dari Bapak Edi John dari Pulau Dewata itu yang 2 not yang seperti apa Pak Klik? Nah, ini